Siampi Laibu a lian 18. A hoih lo gamtatna kikham. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in: Kei pen Topa na Pasian uh ka hi hi. Note na tenna uh Egypt gamah amaute a gamtat bangin note na gamta kei ding uh a, note kong paipihna Kanaan gamah zong amaute a gamtat bangin note na gamta kei ding uh hi. Note in amau gamtatnate na zui kei ding uh hi. Note in keima biakna ngeina kipte semin ka thukhamte lenin tuate na zui ding uh hi. Kei pen Topa na Pasian uh ka hi hi. Tua ahih ciangin note in ka thukhamte le ka biakna ngeina kipte na zui ding uh hi. Tuate a zui mi peuhpeuh nungta ding hi. Kei pen Topa ka hi hi. Note kuamah in na kinaipih na behte uh mawhpih dingin na naih kei ding uh hi. Kei pen Topa ka hi hi. Na nu mawhpihna tawh na pa tungah maizumna na tun kei ding hi. Amah pen na nu ahih manin na mawhpih kei ding hi. Nangmah in na pa zi dangte zong na mawhpih kei ding hi. Tua pen na pa mindai nading ahi hi. Nangmah in na sanggamnu, na pa tanu ahih kei leh na nu tanu, inn a suak hitaleh, gam a suak hitaleh, na mawhpih kei ding hi. Nangmah in na tapa tanu ahih kei leh na tanu tanu na mawhpih kei ding hi. Bang hang hiam cih leh amau mindaina pen nangma mindaina mah ahi hi. Na pa zi tanu, na pa tanu pen na sanggamnu ahih manin na mawhpih kei ding hi. Na ni na mawhpih kei ding hi. Tua nu pen na pa sanggam numei ahi hi. Na nu sanggamnu na mawhpih kei ding hi. Bang hang hiam cih leh amah pen na nu tawh a kinai beh numei ahi hi. Na pa sanggampa tungah mindaina na tun kei ding hi. Tua pen ama zi na naih kei ding hi, cihnopna ahi hi. Tua nu pen nangma innlaknu ahi hi. Na monu na mawhpih kei ding hi. Tua nu pen na tapa zi ahi hi. Amah na mawhpih kei ding hi. Na sanggampa zi na mawhpih kei ding hi. Tua pen na sanggampa mindai nading ahi hi. Na luppih numei khat tanu na mawhpih kei ding a, tua numei tapa tanu hitaleh, tua numei tanu tanu hitaleh luppih dingin na la kei ding hi. Amaute pen nangmah tawh a kinai beh numeite ahi uh hi. Tua bang gamtatna pen a siahuai ahi hi. Nangmah in a sanggamnu a hingsuan dingin numei khat zi-in na la kei ding a, a sanggamnu a hing laipi in amah na luppih kei ding hi. Nangmah in numei khat nih na neih laitak a nih hun sungin luppih dingin na naih kei ding hi. Na vengpa zi tawh na lumkhawm kei ding a, tua nu tawh na kininsak kei ding hi. Nangmah in Molek tungah meihal biakna a piak dingin na tate khat peuhpeuh na pia kei ding a, tua bangin na Pasian min na daisak kei ding hi. Keimah pen Topa ka hi hi. Numei khat tawh lupkhop bangin pasal khat tawh na lumkhawm kei ding hi. Tua pen a kihhuai ahi hi. Ganhing khat peuh tawh mawhin tua tawh na kininsak kei ding a, numei khat peuh in zong ganhing khat peuh tawh a mawh dingin kipia lo ding hi. Tua pen ngeina hi lo hi. Hih nate khat peuh tawh note kininsak kei un. Bang hang hiam cih leh note mai-a ka paikhiat minamte in hihte khempeuh tawh amaute kininsak uh hi. Leitung a ninsuak ahih manin keimah in a leitang gimna pia in, leitang in amau tunga a teng mite a lokhia hi. Ahi hangin tualsung mi hitaleh, note lakah hong pem khualmi hi ta leh, note in keima thukhamte le keima biakna ngeina kipte na zui ding uh a, hih a kihhuainate khat beek na hih kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note ma-a a om gam mite in hih a kihhuaite khempeuh gamta uh ahih manin leitang a nin a suak hi. Tua bang hi kei leh leitang in note ma-a a om minamte a luakkhiat bangin note in amah na nitsak uh ciangin amah in note hong lawkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh hih a kihhuaite khatpeuh a hihte peuhmah amau mite lak panin kihawlkhia ding hi. Tua ahih ciangin note ma-a a kizang hih a kihhuai ngeinate khat peuhpeuh na gamtat ngei loh nading uh leh tuate tawh nomau na kinitsak loh nadingun kong thuhilhte zui un. Kei pen Topa na Pasian uh ka hi hi, a ci hi.